ija samarieta ne ngurukurusi kanyamukamenya mongo na ararwarire ngakintambe 2020 mwaka uno 26 chandegete riuka ndaikuru nyomba mugaka na bagendete gukorega cianero baga agoro ciubuki maoro cibionsi nero gukora kirekamo karinde wono ase yaikire na chire Nairobi na chire St Peters ngakora operation abo Peters no litanga ni bangorera kana arthritis bagachaiga na bunegete bakambegire chichuma gachaiga ngoikangaiga kujugutachaiga ne chichume jija ana jingimbo ngakiranse ngabuneka ngagenda St Peters ngavae keruji chuma ngaja bono iga kengalende ngo iga matuko na kwendale na chire moir faro na chire toilet nchibone gasi nale gukora n'uburimi na uga nkonyete paka ngaika bunange getega mugondo nale kuri masasa kira gita timaiti gose na kiagerete ngarwara bono igorende kenga ogocha kwane iga twa gorete keginga ngacha tukamenya muna naija iga bono ngachaka kurwara mwanchandire ngachaka muna negetonde iga ikagenderera gacha guciuka ngabwena ngaye umenya gitari ngwakanire riburi tukwa gonsibi warengo kobe onta kororo paka no menya gitari akabuga nje namanyete ngana wangu takamenya bwo waiga basi ngakora ngawena pi bono ngamanya gucha koko na naja koko bono magega pi kagenda paka Kijabe na gotema buya lakini natemeta system mugaka ngatema asomo MCA lakini mbara nkonya kindi MCA ku Murara church Murara bono lende kalende tindaro kende kibango lya bangonte bingamba cyabande tere subo Filimon Murara gakimbiya mo ya site gagoseseni naenda comment ando jenga ujenye egente kenya ndiki alengo wanga tinje tikobuneka lakini bono na chete kubuneka singe njukitalengo ngo mugaka mbwatete nsemo no mwana ndo moto kole nsemo ngababwa chinguru ngakira senga banya kubunekelirio mali amosabira mayenya site gamosesenie na nyange ndakubulia Yesu umubwatisi gake umukonye na igure biya bandete bake gurija na barorire na bakire mbiya mono nya site gabaseseni na ndaba mentere na ndigendera mutu Nina ngarwalete na chini ya getari kubweni bwa maisaya lakini nkoyunga gwagirwisi minga mongino rwalire ani akatono gachire okuguru batona akabono karenge atamanyitinga gendoki bakagendera kabari yote bakaboniga bono buchabero jandeke semyaka 20 boniga neta yone bwe 20 yani neta nomo yani 26 years. Okay, amogoko no ruri tukuri alero. Mogoko ne yonyiwete buya nabono mo sikoyi apiemi tiganya sa mokonye kyagera egasiye neyo kurangerie nga tokonye egasiye ba ko egasiye ya Yesu nanda tebe Yesu muna Yesu abatomire goje gotokonya lakini bali ba ko kende ba ko choru ba ko enda ba kolera bantu go ba ko mocha yongo akambiya mono aso tokolera aso gotokonya ikero mungino tai kwenyara kurubulere semyake yonsi Igo asugutosira yongo tebambiya mano naende ngenda bosio umuntu nebikoro na biyo umuntu unabona bakorire iga ubona abantu ba witnessing amaene bakorire kubuyo kwa bunende bwebisa iga kumanya yongo tebambiya mano alinya site gabasesenie ende mogenderere no kikure kimokurigia yasaba konye kigera yarore kanira unabona mogotokonya iga paka motokonye mono unabona kesi yake kialere ky'omuntu oyo Oscar ena akirwesime n'umwana ndonde n'umwana narobere nyumba for 25 years tamanyeti otemere kuriyo bakonye kurwa sabara imbali lakini onyora baraya mbara mwikira bamokonye n'umwana akwane unanga akirwesime ga choose eyalenga on Thursday nabo nabwate tunamayirianda sana kera ndedi mungino yo tari kwenya dari nyagosoka kurusko for the last 25 years
karuoronga kero muska piemi ngomoteye kesingere kerega tuge sote tolo na kikwende biruge bimbire tugoja twali ka proposal biacha lakini konyombira je bilitukane titokonya abantu ikilende tuka make sure tikatwende tukirustenwe tukigole ko ruororo tukakigora una twakigora una twalete rumongino uyo igorende intua malenga ito apart na siasa abantu nabange bale malete bale nyumba batari konyako ligenoe na bana babo kine gikogera mairi anda tukoja twanyora kitwegure kesi sikabire kuna wono chike une kyomongino uyo no mwako Jeremia kine kesi kyoko amariga gekogera umongina kobera nyumba for 25 years naenda akajigosoka kiziko naenda kama konyoro wake se obune kiroko nchengo sababa rai banda babachole na baraya abandi bakuriye birugo egente kanene notanyoro bugambira kintokonya abantu bali bachandeke nyumba unakolete birugo iba irinde banyagosoka isiko kera konya abantu igon na kigiya kogero twachira twaretere kirugo irinde to mungino enere mambi na soka isiko tero mugaso na bokonyora oigurebia Yesu tigamokonya ndamurusia saa amusukie bono igonyo gokonya bantu ekara gocha konyoro egasi yaye ta gokonya bantu mono